Shvngbe kaq svng pà mvrá dèni vrá dvkvt dvdvm vjv́nglv́m gvray mòngkà Mati dvbùshv̀ng mòngkà 6 tut 19 ciq kèní 23 ciq taq kèní íe. Pø̀hvp nvng shvrà. Dèni kàngpè Yesuí dvcìciq mvdøng we mv́l nvng cv̀mré v́mò nø vkǿ gø zv́ngshì nø køv́m vtnò we rvgaq tø̀mø namaq vdè dvpvt pø̀hvp mègv̄lshìnøngni kadø íe wani namaq pø̀hvp kayv́ng ègv̄lshìnøng nìnø namaq nøt gø weyv́ng ni v̄le wa nø mòngkà taqkèní shvdúm we íe. Vpǿ we pèmè vnvm chvng maq nøngmaq svng gvrayí zi we yarvtø̀ taq dvcìciq ngv̀ng døng we pø̀ svng rvgaq mvdv̀m taqkèní nvngshàì nø nènø shagóng dvpvt svmi gùn íe wa lòng svng dǿmshàì. Wervt nà ne shv̀n kvt kèní nø nà góng køp lv̀ng gá íe. Nà ne tìtnv̄m nìnø nà góng køp dø dv̀ng wame. Wervt nø nà vdòng taq gá long vmaqvm nìnø kadvngshìni nà cìriq long vma svre dvké we dang svng yamòngkà taqkèní cv̄nshàí. Wervtnø dø lòng svng gá lòng svmi gùn í we gvray kaq vlǿmshàí kv́mì nø shànshér pvlacèí tvrà shør vdòngø muqlàng gvray tø̀ngnø taq tuqlv́m nøngmaq shvngbeò góngrì svng shànshér dø tøptøp wáshàì nø rvgaq dvbùlv́m pø̀hvp mvdv̀mø muqlàng móngdàn pø̀hvp nvngshì lúnv́m dvzaq dvkv́ngshìlv́m wàì wàng dvtú we íe. Shvngbeí gvray mòngzv̀l lòng vtoshì leq lunnøng shvngbe kaq svng oqà.